Ya Allahu Akbar. Oh, ati olo. Menangisku karena rindu. Ah, ini kan baru. Yang sapa pe topi? Ini pe topi. Hah? Ku bersedih. Mano, mano, taru di sana, mano, tu tarapu, mano. Ade, taru sana tu tarapu. Eh, maksudnya jaga pake ini. Hah? Pake ka sana. Tentang so putih. Tunggu ya Allah. Kan kacamata di kamar, di kamar. Huh, ati olo. Bye-bye. Live-live santai gitu. Iya, Tante Lala. Iya, halo, halo juga, sayang. Selamat pagi, Tante Lala. Makarena Jahanam. Iya, halo, Nathan Harefa Durhaka. Iya, apa kabar untuk kamu, sayang? Rajin, Tante Lala, eh. Nyanda hari-hari, sayang, ya. Karena memang, apa dulu? Karena memang Aulia lagi tidur, jadi makanya ambil kesempatan buat, ini baju-baju penyanyinya Tante Lala, ya, bukan main, ya. Ya Allah, bayangkan waktu Tante Lala masih manggung di daerah-daerah, dari panggung ke panggung. Ini rok apa, ya, roknya Tante Lala. Sabantar sadiki so mo kase-kase orang. So nyanda mo pas pa Tante Lala. Tante Lala belum langsing-langsing. Tante Lala, iya, halo, ada jua laki. Kasiang, sapa yang tanya-tanya laki? Ngana pigi di panti jompo jo setang, ah? Kita heran ngana batanya-tanya laki di sini. Ngana pi cari ngana pe laki di panti jompo, eh, banya skali laki-laki yang so perlamen-perlamen, ngana cari di situ pe banya. Yang de pe hutu yang stenga-stenga badiri. Ha, iya, halo, halo, Tante Lala, banya deng halo-halo, nyanda ada yang ngoni batanya te apa? Hah? Nyanda ada yang batanya te apa, Tante Lala, batanya apa ke, ah, batanya apa? Ini cuma jaga banya deng bahalo-halo. Huh? Entah ini baju-baju penyanyi, entah so taru di mana, eh. Iya, assalamualaikum, waalaikumsalam. Rini Kasau, iya, bebenya sehat walafiat. Amin, amin, insya Allah, sayang, terima kasih. Tante Lala ada jual cabo, kasiang, ah. Kita pe baju-baju pe gaga-gaga bagini, kong ngana bilang Tante Lala ada bajual cabo. Huh? Yang cuma lia kita ada ba-live di akun mana, yang, eh? Cari akang di Facebook. Kita ada ba-live di akun yang mana, eh? Yang ini Tante Lala Makarena Followers. Tante Lala pe kuah toto so tabuang. Upe mah. Bukan main bilang kamari kalu so bacita, eh, kuah toto masih pagi, bilang kamari kalu baminta kuah toto mo se bae itu mata pete, babilang. Wah, kasiang, eh. Orang-orang babilang kita pe baju-baju cabo. Eh, sorry, eh, ini baju-baju penyanyi mahal-mahal. Cuma Tante so ganti profesi ini. So jaga ba-endorse bagini. Mar sapa tau kage ngoni suka kaweng ulang to, sapa tau ngoni suka kaweng ulang to. Sapa tau ngoni suka kaweng ulang, kong ngoni mo cari penyanyi deng pelawak, ngoni pangge pa Tante Lala, eh. Ngoni undang pa Tante Lala, sapa tau ngoni mo cari penyanyi deng pelawak. Jadi ngoni nda usah cari-cari mo basewa-sewa penyanyi sekaligus basewa pelawak. Ada Tante Lala, eh, penyanyi dan pelawak. Jadi kalu suka kaweng ulang atau ngoni pe laki ngoni suka mo sunat, jang lupa undang Tante Lala. Pokoknya ngoni pe malam-malam sunatan Rasul ngoni undang pa Tante Lala. Banya-banya Tante Lala pe baju-baju penyanyi, kasiang. Tante Lala pake skincare apa? Mukanya Tante Lala glowing banget. Pake apa, sayang? Pake iPhone, ya, pake iPhone. iPhone itu bikin awet muda, sayang, ya. Yang wajahnya itu makin tua-tua, coba ngoni ba-live pake iPhone, ya. Pake iPhone, dijamin wajah kalian itu langsung glowing, ya. Langsung glowing sampe ke alam, sampe ke liang kubur, ya, sayang, ya. Tante Lala so kaya anak ABG lagi. Oh, iya dong, saya kan masih umur 27, ya. Jadi beda dong kalau saya sudah lahir, apa, kalau Aulia sudah lahiran, ya. Itu kasih itu banyak sekali. Tante Lala tambah cantik, iya, so langsing, so tambah cantik lagi. Iya, Nindi Bong, terima kasih, Tante Lala. So lebe mahal mo undang. Sapa bilang mo lebe mahal kalau cuma, oh, kalau Jakarta jelas Tante Lala harus minta tawaran mahal. Tapi kalau cuma di daerah-daerah, kita heran khusus yang mampu saja, sayang, ya. Dorang bilang kasiang, Diang, dorang bilang dong undang pa Tante Lala so lebe mahal mo undang menyanyi sekaligus pelawak. Ya, supaya ngoni kalau bacari penyanyi, so nda perlu undang-undang pelawak. Ada Tante Lala dang penyanyi sekaligus pelawak. Tapi tunggu, sayang, ya, Tante Lala pe goyang mayat, apa, masih menjadi goyangan pomingguta, sayang, ya, masih menjadi goyangan pomingguta. Tuh, kasiang, nintau ini baju-baju penyanyi ini masih mo pas atau so nyanda, ya Allah. Pe banya skali Tante Lala pe baju-baju penyanyi, ya. Entah so mo ganti profesi sebagai apa ini. Tanta, itu rok itam obral berapa dang mo pake bulan madu? Kasiang, eh, kalau jaga pake ini, Tante Lala diharapkan dan dikhususkan untuk kalian yang membeli, yang mo coba Tante Lala pe rok-rok ini, kalau pake ini nda bisa, nda usah pake CD, sayang, ah. Tidak usah pake CD, sayang, ya. Kalau Tante Lala kalau jaga manyanyi ja pake ni rok, Tante Lala nda pernah pake CD. Iya, salam dari Gorontalo, iya, Sri Yulin Polinggapo. Mana Alfian Linta? Kiapa tanya pa Alfian Linta, setang, ah? Ica, ah? Tanya pa Alfian Linta. Tante habis melahirkan kembali seperti pucuk 16 tahun. Kembali seperti teh pucuk, bukan main ya, Tante Lala ngoni. So pe glowing-glowing dengan iPhone, kong ngoni bilang Tante Lala so glowing, so sama dengan umur 16 tahun. Bukan main. Dapa lia dang tu kodo. Oh, kasiang, eh. Masih pagi-pagi so bacita tentang kodo. So tirus Tante Lala do, eh. Tante, kiapa Tante Lala pe rambu kribo? Nintau saya, Tante Lala semenjak sudah menikah dengan Alfian, ya. Tidak tahu kenapa rambutnya Tante Lala itu sudah menjadi kribo, ya. Mungkin sudah takdir, ya, sayang, ya. Mungkin sudah takdir. Semenjak Tante Lala menikah sama Alfian, rambutnya Tante Lala itu sudah langsung berubah jadi kribo, ya, sayang, ya. Saya tidak tahu kenapa, mungkin sudah takdir, ya. Tante Lala, iya, sayang, terima kasih. Tante Lala, coba promosi-promosi CD-nya Alfian, kwa. Sapa tahu suamiku mo beli. Wih, kasih kita heran. Hah? Jam apa? Di zaman seperti ini ngoni kong nyanda ada CD, ah? Kita heran ni orang-orang zaman sekarang ada CD. Hah? Tante Lala, iya, halo, halo, Safira Paputungan. Kasiang kita so bingung nintau ni baju-baju penyanyi ini tau taru di mana. Ah, ini lagi, sayang, ya. Ini setiap Tante Lala manggung, ya, Tante Lala waktu manggung dulu, ya, kalau Tante Lala pake, Tante Lala kong setiap memakai dengan style stylish Macarena itu, waktu Tante Lala masih stylish-stylish ala-ala Macarena, Tante Lala setiap memakai rok seperti itu, Tante tidak memakai celana dalam. Ya, kiapa? Tante Lala, Alfian jaga pake obat kuat apa? Tidak pernah pake obat kuat, sayang, ya. Memang beliau itu memang sudah kuat, sudah dari sononya, sayang, ya. Jadi untuk yang tanya-tanya ini, Tante Lala, kita heran, ya, kita curiga ngoni ja batanya-tanya obat kuat. Kiapa ngoni pe laki so nda jaga kuat, ha? Ngoni pe laki so nda jaga kuat? Coba ngoni bawa kamari ngoni pe laki, ya, nanti Tante Lala servis supaya jadi kuat. Tante Lala, baju itu dijual atau lagi balipat? Lagi lipat, sayang, ya. Ya, Tante Lala mo jadi kurus ulang dang to. Kalau Tante Lala mo dapa undang to jadi sebagai penyanyi dan pelawak, ada yang bilang-bilang kasiang Tante Lala kage so undang Tante Lala mahal. Langsung pa Tante Lala, sayang, jangan undang langsung pa manajemen. Kalau ngoni lewat manajemen mahal. Kalau lewat pa Tante Lala to ada depe kuti-kuti sadiki. Ngoni mo dapa di mana penyanyi sekaligus dengan pelawak, daripada ngoni sewa penyanyi kong sewa pelawak? Lebe bae Tante Lala satu kali, sayang, eh, untuk membangunkan para almarhum dan almarhumah yang berada di sekitar Anda. Tante Lala kase pa kita tu baju-baju penyanyi. Ah, nga jaga banyanyi di mana, sayang, ah? Paling nga cuma ja banyanyi pake-pake mic pe, apa, pake-pake suami pe mic di dalam celana, kong ngana mo ba bilang-bilang kase pa kita. Yang napa yang ngana pe celana katu ingkung so lipa satu kali di sini. Hah? Kenapa, eh? Nga cari ini. Seng kita ini jaringan-jaringan ini mempohumato, eh. Coba kase kaluar dulu ini kacamata. Kenapa, ada apa dengan kacamatanya Tante Lala? Kita nyanda dapa lia, nintau mana paling basar, nintau mana paling panjang, paling lebar, kita nintau, Tante Lala so nintau, eh. Ah, kalau pake kacamata, dapa tau mana yang paling panjang deng mana yang paling besar, sayang, ah. Tante Lala, Aulia so bajalang sama, ah? Ini Ica ini jaga bakomen kamari yang nyanda pe war-war, ah? Ngana mo suru bajalang, orang masih kaki oba gitu, ngana mo suru bajalang. Eh, ini ngana nda pernah cari? Ada, kosong. Nyanda, ngana nda pernah cari, cuma nanti ngana lia tu baru ngana, nanti ngana lia baru ngana inga. Tante Lala kalau tidak make up kelihatan. Oh iya dong sayang ya. Ini wajah aslinya Tante Lala ya, wajah iPhone. Wajah iPhone-nya Tante Lala ya sayang ya. Kita heran ya kalau Tante Lala ba live endorse cuma 1000 lebe penonton, tapi memang mereka katu pindah ke TikTok ya. Saking mereka kepo, mereka pindah ke TikTok. Kalau Tante Lala nda ba live di TikTok, dorang banyak di Facebooknya Tante Lala. Kenapa yang eh? Nga pe baju-baju. Nga so nda jaga cari ini. Nanti ngana lia to. Itu. Nanti ngana lia, oh, napa lagi? Eh. Hitam. Pantas ada mo melarikan diri tu baru bota bilang, "Ih, Pian pe baju cuma sadiki." Tante Lala diberkati selalu bersama keluarga. Amin. Puji Tuhan, amin sayang. Terima kasih ya. Ih, banyak sekali nga pe baju-baju pa kita yang. Iya. Sendiri juga. Tante Lala pe cantik do, eh, bagus kening bagitu, mukanya glowing. Jangan sayang, Tante Lala ini bisa berubah-ubah deng Tante Lala ini jago stalking ya. Jago stalking Tante Lala. Jadi Tante Lala bisa adu acting, bisa berakting juga ya. Jadi kalau Tante Lala di saat live-live endorse, cuma diperhatikan kalau Tante Lala ba live endorse, bagaimana Tante Lala to? Sama deng Kudayaki to, Tante Lala kalau pe bacerita ta turus-turus. Kalau Tante Lala, Tante Lala kalau ba live endorse itu harus jago stalking ya, harus, apa, penampilannya Tante Lala itu harus berbeda sayangnya. Ah, itu ciri khasnya Tante Lala. Tapi kalau Tante Lala live-live biasa seperti ini ya, live-live biasa seperti ini, jadi apa yang Tante Lala mau, maksudnya, jadi penampilannya Tante Lala itu juga bisa berubah-ubah sayangnya, karena Tante Lala itu artis bunglon ya, bisa berubah-ubah pada saat-saat Tante Lala melakukan rutinitasnya Tante Lala. Tante Lala so langsing, mantap. So langsing mar, kalau Tante Lala langsing, pasti Tante Lala pe baju-baju penyanyi pasti pas pa Tante Lala. Tapi ini so nda jaga pas pa Tante Lala. Mo tamba le berapa kilo supaya Tante Lala dapa lia langsing. Napa lagi, eh? Kasiang. Kita ini biji tele so dapa lia. Tante Lala pe leher so panjang. Kiapa tiap malam jaga-jaga pa Aulia? Aduh, iyo kasiang, eh. Pokoknya Tante Lala ini ada turung banya Tante Lala pe badan. Kong Alfian juga ada turung banya de pe badan, eh. Karena apa? Aulia, apa, kuat bangun-bangun tenga malam Tante Lala jaga-jaga pa Aulia. Pokoknya sadiki Aulia manangis, minta toto. Ya Allah, eh. Kasiang, kong napa, eh, Alfian Lintas so jaga stres. Baku tunggu 44 hari masa nifasnya Tante Lala, ya. Tiap hari Tante Lala kurang ba makeup, makeup turus supaya suami itu so nyanda mo bosan dalam rumah, to? Tante Lala nda mo beli tela. Hah? Maksudnya mo beli tela mo biking apa setang? Mo lempar pa ngana pe muka? Mo lempar pa Birman pe muka? Tante Lala mana ade bayi dang? Ada tidor sayang. He, napa lagi yang, eh? To? Tante Lala ada pake CD? Kalau ini ada sayang, karena tante tadi abis makan tinutuan tuh, jang sampe kana angin tuh, kong tante merangsang di jalang. Jadi Tante Lala kalau saat ini ngoni tanya-tanya ada pake CD ini sayang. Kalau, karena memang tadi abis makang tinu tuh, kaki kong tante Lala bunting ulang tuh, lewat angin. Lewat angin sepoi-sepoi, tau jo tuh banyak sekali angin-angin jaha skarang ini. Sedangkan angin jaha basambar di badan sudah pagatal-gatal, belum Tante Lala. Kalau angin jaha datang basambar, langsung merangsang Tante Lala tuh. Jadi makanya Tante Lala ada pake CD. Karena tadi Tante Lala sementara abis makang mi campur, tinutuan bubur Manado. Tante Lala biar nda makeup tapi Tante Lala cantik natural. Oh iya dong sayang ya, harusnya kalian pikir saya tidak cantik ya. Berarti kamar-kamar mukanya Tante itu seperti setan nah. Kita heran orang-orang ini bapuji sekaligus menjatuhkan. Kasiang Alfian menunggu 44 hari. Iya sayang, harus sabar dong ya. Harus sabar. Tutup kasana tu kodo semua terbang. Wangangamu. Firma Tuje, kita heran ngana so bilang kita pe kodo mo terbang. Ah, ngana jaga le di mana kodo-kodo jaga terbang setang ah. Kalau ngana tanya kari Softex, Softex jaga terbang banyak sekali Softex yang jaga pake sayap. Yang sampah itu sampah, sampah itu. Bukan, motor. Mai deng dorang itu, kita heran, ih, sampah-sampah ini pe, sampah-sampah motor ini belum ada eh. Tante Lala Mula, halo Mariam Katili, Tante Lala kumang anting-anting baru eh. Mas sayang ya, orang pe mas dia kasi gade pa Tante Lala, kong belum dorang bili-bili 1.200.000 ada, dorang ada gade pa Tante Lala eh. Dorang ada gade pa Tante Lala 1.200.000. Kan Tante Lala nda biasa pake barang mas, ada barang mas tapi nda jaga pake, nda ja pamer to. So Tante Lala dapa lia nenek-nenek kalau pake barang mas, kalau mo beli barang mas banyak doi itu Tante Lala. Jadi Tante Lala nda biasa pake barang mas. Cuman ada orang, mudah-mudahan depe orang nya banonton. Ini depe, ini 1,5 gram, ini barang mas ini 1,5 gram. Cuma lantaran dorang so perlu doi, dong jual pa Tante Lala 1.200.000. Kong karena dong belum tebus-tebus, Tante Lala pake to, mo kasi edar dulu to. Nah, supaya dong tau Tante Lala, apa, mo kase biasa pake barang mas to. Masa so ada tanah, so ada oto, so ada harta gono gini, kong Tante Lala nya ada barang mas? Huh? Fix anting-anting satu, lia lagi ni, huh? Fima Tuje, lia lagi ya. Riki barang mas tu mo fix. Kita heran ah, kalau awas kalau Tante Lala pe pinggiran hore, Tante Lala pe hole-hole mo beking pinggiran mas kong ini nda fix eh. Ah, kasih eh. Huh? Tante Lala ba-KB apa? Sebenarnya Tante Lala ini suka KB implan ya, 3 tahun. Tante Lala su kurang malas skali, kurang bale-bale suntik, bale-bale suntik. Waktu pa Rafa Tante Lala KB 3 bulan terus, kong Tante Lala pe haid nyanda pernah apa, nyanda pernah turung-turung. Oh, kong so jadi sama deng Yaki Tante Lala. Tapi alhamdulillah Tante Lala so nyanda ba-KB suntik, tapi ini karena memang belum babakunai deng laki, jadi belum pasang KB. Nah, kalau so bakunai deng laki, ya baru Tante Lala boleh pasang KB. Jadi Tante Lala ada rencana mo KB implan sayang eh, mo pasang salang 1 meter di sini. Mo bage sampe 6 tahun, sampe 12 tahun boleh jadi. Supaya Tante Lala so nda mo buka-buka. Daripada yang lain 3 tahun cuma pasang sodotan kecil, nah Tante Lala mo pasang selang, selang air bor taru di sini. Supaya sampe deng puluhan tahun Tante Lala so nda mo lapas-lapas. Supaya biar sapa mo bage, mo bakunai deng Tante Lala nya mo bunting. Tante Lala tambah cantik, iya Ica Hizra Lanio, iya terima kasih. Tante Lala makin cantik. Kiapa banyak sekali bilang-bilang Tante Lala cantik, ah? Berarti kemarin-kemarin Tante Lala sama deng apa? Sama deng setang kemarin-kemarin Tante Lala, iyo, ha? Ini menghibur atau ini menghina atau menghibur sayang, ha? Tante Lala tambah cantik, eh super. Iya dong, sayang kan umurnya Tante Lala kan masih 27 tahun ya. Kan itu harus membedakan ya, mana umur 27 tahun, mana umur yang sudah 30, sudah 37. Bukan saya sunya ada. Mano, ambe akang Kayla pe Aqua di apa? Di mana? Di kamar. Kayla pe Aqua. Sana ya setangnya. Coba di sana. Aqua liter. Mari. Napa le Rafa ada cecer gale-gale talinga nyanda ada karena su jaga kaluar kamar itu eh. Coba lia ka sana di atas kulkas. Iyo eh. Ini so musim cangiu lagi ah. Oke guys ya, kemarin-kemarin kita banyak sekali di rumahnya Tante Lala ada musim mata pete, ada musim panas ya, musim batuk, beringus. Sekarang sudah musim cangiu ya sayang. Di sini di tiga orang di dalam rumahnya Tante. Ah, tidak sayang, saya di sini tidak tertawa. Saya di sini berbicara dengan fakta ya sayang. Kalau untuk kalian yang tersinggung, silakan tersinggung ya sayang ya. Di sini di rumahnya Tante sudah tiga orang yang apa? yang sudah, telinganya sudah mengandung susu ya, sayang, ya. Di sini sudah tiga orang yang sudah mendapatkan cangiu, sayang, ya. Kita tunggu ya, siapa tahu ada tetangga-tetangga lain yang membutuhkan ASI ya, air susu ibu untuk dicelupkan di telinga Anda. Orang lain itu, kang, yang kita ada ba live di Facebook dang. Kong ngana pasang yang tu di TikTok yang Nur Aulia Tuna. Masya Allah, Tante Lala. Iya, halo Ula, Ula Adam. Tante Lala kelihatan tambah muda. Ini mo bikin jo. Nampaknya kita ada ba live di Facebook. Oke, guys, ya. Tante Lala live di akun TikToknya Nur Aulia Tuna, ya. Itu akun realnya Tante Lala, ya. Pengikut di situ sudah 27 ribu, ya. Mo pasiar kwa Tante Lala. Mo pasiar. Oh, boleh sekali, sayang. Jang lupa ya, jang cuma pasiar setang, ha. Jang cuma pasiar kong baku deng HP kong suka-suka bafoto. Usahakan bawa kamari, apa? Bawa kamari hole-hole pa Tante Lala, sayang, ya. Jang cuma suka, "Tante Lala, kita suka sekali pasiar, pasiar." Kong pe koncudu satu-satu di enter cuma mo bawa kamari hadiah pa Tante Lala, pa Nur Aulia, atau ngoni bawa kari pampers pa Tante Lala atau apa. Iya. Yang kiapa nda pake ini, yang, eh? Efek itu. Pakai efek. Pakai efek putih lagi. Memang. Ya Allah, yang kasih mana ko apa? Oh, kasihan kita heran. Hai, Tante Lala, toto so takaluar, oh, kasihan, eh. Terus heran orang-orang ini. 7 ribu yang menonton. Iya, halo. Iya, ini ada yang baru nonton di TikTok 18 orang. Iya, Tante Lala live-nya di Facebook dan di akun TikToknya Nur Aulia ya. Bukan endorse ya, sayangnya di sini bukan, belum endorse ya. Nanti insya Allah kalau Tante Lala endorse, baru. Iya, halo 35 ribu yang sudah menonton di akun Nur Aulia Tuna ya. Halo 35 ribu. Undang host dan live. Tante Lalanya, Tante Lala adenya mana? Ade masih bobo ya, sayangnya. Nur Aulia masih tidur, sayangnya. Nur Aulia Tunanya Tante Lala masih tidur. Gagal fokus, dorang mo balia kodo deng toto. Huh, kasiang, eh, sapa yang minta-minta suka balia kodo deng toto, eh? Bapaknya sudah neneng belum? Huh, kasiang, eh, kita heran orang-orang so bikin ai seks. So bikin ai seks pagi-pagi bagini, so bikin ai seks setang, eh. Kita heran orang-orang ini babatanya kamari nyanda pe butul-butul. Ah. Yang coba pegang kita pe HP satu kwa. Ada HP satu dang. Tapi HP yang satu ngana ini kwa, apa dulu? Tap-tap layar itu biking dorang supaya cepat bergabung. Huh, kasiang kita ada. Tante Lala, boleh mo jadi bintang tamu di acara? Bintang tamu di acara apa, sayang? Tante Lala cuma menerima sebagai, Tante Lala nyanda menerima MC, ne? Tante Lala tidak menerima MC, Tante Lala cuma jadi penyanyi dan pelawak, ya. Kalau diundang menjadi penyanyi dan pelawak, undang. Kalau untuk MC, dari manajemennya Tante Lala belum kasih Tante Lala untuk jadi MC, ya. Tapi kalau jadi untuk pembawa, apa, penyiar berita. Kenapa sudah jadi penyiar berita, ya? Ah. Kalau mo undang Tante Lala untuk jadi penyanyi dan pelawak, baru itu bisa jadi profesinya Tante Lala, ya. Tante Lala di rumah ini, tidak, sayang, ya, dikubur, ya. Dikubur, ya, kita heran ngana. Di rumah no setang, ngana suka tante di mana? Di panti asuhan. Hah? Kita heran ni orang-orang ini. Iya, halo, iya, 116 ribu. Ya, terima kasih 116 ribu penonton di Nur Aulia Tuna, ya. Di Nur Aulia Tuna. Hai, Tante Lala. Iya, sayang. Hahaha. Ih, kenapa kamu di sini tertawa? Setang, ada yang lucu. Tante Lala lahirnya normal. Mohon maaf, sebelumnya Tante Lala lahirnya operasi, sayangnya, karena memang sudah lewat bulan. Kalau biasa-biasa kalian lihat di orang hamil itu melahirkannya 9 bulan, 9 hari, 9 jam, 9 menit, 9 detik. Tante Lala sudah 11 bulan, 11 hari, 11 menit, 11 jam dan 11 11 detik ya, sayang, ya. Sudah mo hampir 1 tahun Tante Lala belum lahir-lahir. Karena kenapa? Karena Tante Lala termakan dengan omongannya Tante Lala bilang-bilang ke penonton bahwa Tante Lala akan melahirkan selesai habis kalender. Huh, kasiang. Jadi di sini ada yang batanya-tanya pa Tante Lala. Ini jarga-jarga ini mo pohumat. Rahim, jadi ka sana setang, ah. Kita herang, ah. Eh, yang, ade, ade. Aulia, Aulia, Aulia. Tunggu. Huh, kasiang kita herang. Tunggu. Woi, jang dulu kase bangun yang belum depe jam bangun ini. Ah. Jadi Tante Lala termakan dengan omongannya Tante Lala yang Tante Lala bilang, Tante Lala akan melahirkan pas selesai habis kalender. Eh, kong butul bajadi, ya Allah. Kong dia lahir kamar so 11 bulan lebe. Huh, kasiang. Amper 1 tahun Tante Lala melahirkan. Saya kita hari ini Manohara yang terluka, eh. Ha. Amper 1 tahun Tante Lala melahirkan, sayang, ya. Karena Tante Lala apa ini? Dia so kase bangun, ya Allah, eh. Ah, dan di situ Tante Lala so termakan Tante Lala pe omongan. Memang ya, sayang, ya, memang kata-kata itu adalah doa. Ih, kong belum melahirkan Tante Lala sampe so mo 1 tahun, ya Allah. Biasanya orang melahirkan itu 9 bulan, 9 hari, 9 minggu, 9 jam, 9 menit, 9 detik. Ih, kong dia bage 11 bulan. La ilaha illallah, pantas tu anak bangun kamar, eh, apa bangun kamar? Pantas tu anak lahir kamari. Langsung melihat kamera ya, sayang, langsung melihat kamera ya. Eh, sapa yang batanya potong kuku, eh? Kita hilang tanya potong kuku, eh. Tante Lala so sama deng bunting sapi. Iyo do, eh. Tante Lala tambahkan deng Tante Lala pe kata-kata Tante Lala. Ada yang batanya, "Tante Lala kapan lahiran, kapan lahiran?" Kong Tante Lala bilang, "Tante Lala akan melahirkan pas selesai habis kalender, setang." Ah, kong jadi butul, so mo amper habis kalender Tante Lala melahirkan, ya Allah. Makanya untuk kalian, pengalaman Tante Lala, jangan pernah ngoni mo melahirkan bilang-bilang, kalau ada orang tanya-tanya ngoni mo melahirkan kapan, apalagi yang so kaweng-kaweng bunting, eh. Apalagi yang so kaweng-kaweng bunting. Ya, terima kasih 140 ribu ya, 141 ribu penonton. Ya, terima kasih. Ah, sudah 143 ribu penonton. Ah, jadi sampe di mana tadi, Mano, ya? Sampe di mana tadi? Sampe di bunting, iya, sampe di bunting. Ya, untuk kalian yang, apalagi banyak sekali perempuan-perempuan yang suka yang kaweng bunting, terus ngoni banyak sekali tetangga-tetangga batanya ngoni kapan lahiran, kapan lahiran, nah, kong ngoni malu, jangan pernah ngoni bakata-kata basuara, kase abis kalender mo melahirkan. Eh, mo jadi butul, Tante Lala punya amper 1 tahun, amper abis kalender Tante Lala melahirkan. Makanya Tante Lala lahirannya operasi sesar ya. Operasi sesar karena memang anaknya sudah tidak mau keluar lagi, sayang, ya. Hah? Tante Lala lahir, Tante Lala jangan dulu bataria, so mo tabuka tu jahitan. Huh, kase kita heran ni orang-orang ini. Dorang tatawa pa Tante. Tante Lala sama juga saya melahirkan 10 bulan. Ngana punya 10 bulan, Tante Lala punya 11 bulan setengah. Cuma ada heboh-heboh 10 bulan, padahal so 11 bulan. So mo abis kalender ki dokter-dokter, terus Tante Lala mo melahirkan di mana? Di rumah sakit, apa, Kasih Ibu. Di rumah sakit Kasih Ibu nyanda ada dorang mo ambil tindakan yang Tante Lala operasi, tidak ya, karena Tante Lala bilang mo melahirkan normal. Eh, kong Tante Lala pigi di Bhayangkara karena memang Tante Lala so nda lahir-lahir. Karena memang mo jaga ni ade kage so mo talewat bulan, so talewat bulan mo jaga di kage so mo malamise di dalam. Karena Alfian Linta kuat-kuat baku nae deng Tante Lala, jang sampe so mo malamise deng kua tolor. Uh, kong Tante Lala langsung pigi di Bhayangkara, kong dong bilang Tante Lala operasi. Ah, terpaksa Tante Lala tanda tangan, langsung melakukan operasi sesar ya, sayang, ya. Bagini itu anak so mo tenggelam dengan tabu-tabu lohutu, sayang, ya. Makanya itu, Tante Lala pe kata-kata waktu Tante Lala bilang, Tante Lala akan melahirkan sehabis kalender. Eh, butul dia bajadi 11 bulan. Hampir 1 tahun. Hampir 1 tahun. So mo bunting apa? So mo bunting gajah Tante Lala. Kalau 10 bulan, 10 bulan bunting sapi. Kalau so mo 1 tahun, so mo bunting gajah Tante Lala. So sama deng bunting gajah. Tante Lala, kenapa Rafa terbang? Rafa terbang, maksudnya Rafa terbang di mana, sayang, ha? Di sini tidak ada Rafa terbang, setang, ha? Hah? Oh, sana di balakang. Eh, mai deh orang-orang ini. Oh, ternyata Rafa, oh. Mohon maaf ya, oh, yang sana. Itu Rafanya bukan lagi terbang. Oh, di TikTok ya, di TikTok yang bertanya. Mohon maaf, setang, ah, di belakang itu bukan Rafa yang lagi terbang, eh. Ngoni pe biji tele, ngoni pe biji tolor di mana, sayang, ah? Di belakang itu Rafa tidak lagi terbang, ya. Dia lagi sementara berangan-angan. Mana tu ade dang? Halo, Ci Olan. Oh, tunggu, eh, Ci Olan mo lia tu ade, tunggu. Mohon maaf ya, di TikTok. Mana, cuma ngana hibur penonton di TikTok, setang, ah. Ngana hibur penonton di TikTok. Napa tu ade, Ci Olan? Ci Olan minta hadiah kwa, Ci Olan, eh, napa, eh? Ci Olan minta hadiah, tunggu mana? Hah? Iya. Tunggu, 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 mana pemar ni? Ih, jangan, jangan. Pemar di TikTok nimbole kase lia ade. Ah, ini Aulia ya, sayangnya. Itu tuh. Aulia. Astagfirullah. Ah. Ini Aulia ya, Ci Olan. Ini depe sogo pe tabal nih, Ci, eh. Depe sogo pe tabal, Ci. Usahakan kirim kamari biar cuma hadiah oleh-oleh buat Nur Aulia Tuna. Halo, Ci Olan. Eh. Halo, Ci Olan, torang pe bos, torang pe bos tambang, torang pe bos tambang negara. Halo, Ci, Ci Olan. Aduh, pe cantik. Ih, ono, Ci, baru depe mai di sini pe cantik, Ci, kong Ci mo heran depe anak kong nyanda mo cantik. Kita hebat so birman pe kua ini, Ci, kalu dia nyanda cantik, Ci, ah. Aulia, bilang sapa dulu, Ci Olan. Halo, Ci Olan. Kita tabal skali ta pe sogo, Ci. Ci nyanda mo kirim kamari minyak rambu pa Aulia, Ci. Kasiang, Ci, mo bilang, Ci, bilang kita cantik. Jelas kita cantik, kalu nyanda cantik kita berarti birman pe kua, Ci. Ah, birman pe kua. Mana Aulia pe papa? Sudah jo setang, ah, kita heran ngoni tanya Aulia pe papa. Langkahi dulu mayatnya Tante Lala ya. Langkahi dulu mayatnya Tante Lala. Apa? Oh, tunggu, TikTok. Oh, tunggu, tunggu, sayang ya. Di TikTok sudah merajuk penonton-penonton di TikToknya Tante Lala ya. Mohon maaf, di TikTok yang mo suka lia-lia cucu, yang ngoni di TikTok mo suka lia ngoni pe cucu. Mohon maaf ya. Di sini tidak bisa ditampilkan, di sini tidak bisa ditampilkan, apa, anak kecil ya, sayang ya. Kalau tuyul bisa ditampilkan ya. Kasi song dapa ini biji tele. Ah, sama gaga kata deng depe papa. Iyo no, Ci, sama gaga depe papa, baru mo iko birman pe muka, Ci, ah. Mo iko, Ci, pe birman pe muka, Ci. Hah? Semoga ade besar nda sama deng Tante Lala pe lamo. Ya, amin. Mudah-mudahan mo cerewet jo, kang. Mudah-mudahan mo cerewet, tapi nda usah iko Tante Lala pe mulu. Ya, Tante Lala hamil ulang. Sapa bisa suruh hamil ulang pa Tante Lala, ha? Ngana kira ini bikin proses pembuatan bayi tabung, ngana kira nda gampang? Alfianti Balangu ada kase tidor kita pe pati mera, aku bamati-mati tatawa. Maksudnya apa ini? Nanti WA. Ah, iya, iya, Ci. Halo, Ci, cuma minta jo kado ne, kado buat Aulia. Kado apa te, Ci? Biar cuma apa yang pa Ci to. Kirim kamari, Ci, apalagi depe sogo pe tabal to. Kong dia lebe imut-imut. Ci le taheran, Ci, tanya-tanya kiapa depe cantik, depe cantik. Kalu nyanda cantik berarti birman pe muka, Ci, ah, berarti tetangga-tetangga pe muka. Tante Lala pake lipstik, Tante saya pake lipstik pa Aulia. Tidak, sayang, lipstik itu terbuat dari iPhone, sayang ya. Lipstik itu terbuat dari iPhone. Tante Lala pe anak, ya, Tante Lala berapa, kasih lia orang tadi, kacamata kita heran orang. Cuma gampang. Sapa dong? Halo, Kacumpele, Pule. Kita heran ngana pe nama ini pe stenga mati, apa suruh sapa? Hah? Kong ini nama-nama so terdaftar di akte kematian, eh. Tante Lala, Boltim Tutuyan. Eh, iya, halo, Boltim Tutuyan. Ya, waktu Tante pernah manggung di sana, kang. Di sini ada 155.000 penonton. Iya, halo penonton di TikTok. Mohon maaf untuk kalian yang ingin melihat cucu-cucu kalian ya, Aulia. Karena memang saya sudah menjadi awet muda lagi, karena memang saya sudah menjadi cantik lagi, makanya itu menjadi cucu-cucu kalian. Mohon maaf, saya tidak bisa tampilkan Aulia di sini. Nanti ada tuyul ya, nanti ada tuyul yang akan Tante Lala tampilkan di TikTok nanti ya, sayang ya. Itu baju siapa yang lipat di kursi, Tante Lala? Tante Lala ada suruh orang, ada balipa. Ada basuruh orang, Tante. Soalnya tu baru-baru Tante Lala abis melahirkan, Tante Lala, tapi ini masih Tante Lala atur-atur, kasih-kasih sandiri. Kasih kita heran bukan tapi aku. Tante Lala, salam dari Kota Mobagu. Iya, sayang, salam-salam juga buat semua keluarga yang ada di Kota Mobagu. Tante Lala, berapa tu anti-anti? Sudah jo tanya-tanya, ini masa ya, orang punya dia da gade 1.200.000 kong dia belum tebus-tebus. Kong kita, kong Tante Lala so pake ya, karena memang so lama dia nya tebus ya, so nya ada kabar, nintau so, nintau masih ada di atas puru atau belum kelar cabu depe orang, pokoknya depe barang mas Tante Lala ada pake. Ini 1 gram stenga, kong dia gade pa Tante Lala 1.200.000. Mohon maaf ya, depe orang Tante Lala nda bisa cumu, kage sabantar deng banonton to. Sabantar Tante Lala dia lapor lagi. Tante Lala bisa kong nda pake alis deng smengkeng? Jangan sayang ya. Tante Lala ini jago stalking. Nanti di saat Tante Lala kalau live-live ya, live-live, jadi Tante Lala harus tampil-tampil cetar, membahana, mempesona supaya tidak kelihatan membahayakan ya. Tante Lala, Carlota, salam dari Pontac, Minsel. Iya, halo yang dari Pontac. Huh, kasihan. Yolan Wulan, kita kirim deng Rafa punya, Jakarta nda sempat baku dapa deng Rafa. Iyo, kasihannya nda sempat karena memang bukan dari Paci, kesalahan dari pa Tante Lala juga, karena memang Tante Lala belum bisa respon-respon karena so talalu banya to kan, Ci tau. Banyak sekali job-job di Jakarta to dari pihak-pihak TV, belum dari SCTV, ANTV, ada juga di Global, bukan, bukan, MNC TV, apa dulu, iNews TV, apalagi Trans TV to, Ci, kan Ci tau to, Tante Lala kasiang banyak yang baundang. Ah, ini lagi dapa pangge di Jakarta, kong nintau mo pigi tempo apa, ya Allah, kong pe banyak skali endorse-endorse, Ci, ya Allah. Tante Lala boleh mo ba-endorse? Boleh skali sayang ya, boleh skali ngana ba-inbox jo pa Tante Lala. Tante, salam dari Jailolo Selatan. Halo Rina Lumu. Iya sayang, salam-salam juga. So boleh 40 hari, Aulia pe papa so nyanda sabar. Husin Rajak. Belum sayang, dia lagi stres-stres sayang. Lagi menunggu 44 hari dalam masa nifasnya Tante Lala ya. Makanya Tante Lala belum pasang-pasang implan ya. Makanya Tante Lala belum pasang KB. Kalau Tante Lala so ba-KB, ah, baru, karena memang belum babaku nae, jadi belum pasang. Ah, kalau so mo dekat 44 hari, ya baru Tante Lala pasang. So bukan mo pasang implan, mo pasang selang-selang bor, ne. Nanti Tante Lala pasang selang bor di sini. Supaya puluhan tahun nyanda mo cabu-cabu. Iya, halo 398.000 penonton di Nur Aulia Tuna ya. Iya, halo, apa kabar untuk 300, 300 berapa? Iya, empat, ya sudah 414.000 penonton di Nur Aulia Tuna ya, yang di TikToknya Nur. Iya, sudah 449.000. Yang sudah 400 ribu lebih penonton. Iya guys ya, tunggu ya, gatal sekali ya, tidak tahu kenapa lagi gatal-gatal ya. Iya. Ah, sudah 500, iya sudah 698.000 penonton di TikTok. Iya, untuk yang di TikTok jangan lupa ya, karena memang di akunnya Nur Aulia Tuna ini masih 27.800 pengikut. Coba kalian jangan lupa follow akun TikToknya Nur Aulia Tuna yang ada di, iya, sudah 973.000 penonton di TikToknya Aulia ya. Bukan main ya. Bukan main, banyak sekali. Iya, sudah 1.000. Iya. Iya, sudah 1.000 ya. Iya, bukan main ya, sudah 1.000 penonton. Tidak apa-apa turun lagi ya, yang penting sudah mencapai 1.000, ih, 1.000 juta ya, 1.200, 1.200 penonton di TikToknya Tante Lala ya. Tante Lala, Aulia pe tanggal lahir sama dengan kita pe anak. Cuma beda 1 jam lahir, kasi jodoh deng kita pe anak Aulia, Tante Lala, ha? Sadia banya-banya doi dari sekarang sayang ya. Ha? Iya, Tante Lala melahirkan jam 6 sore, jam 6 sore tanggal 25 ya. Jam 6 sore tanggal 25. Kalau ngana mo suka kasi jodoh deng Tante Lala pe anak, ngana harus simpang-simpang, harus apa, tabung-tabung uang dari sekarang sayang ya. Harus tabung-tabung uang dari sekarang. Kode keras itu pa ngana sayang ya. Kode keras. Pemar anak pembawa rezeki ini, Pemar. Tante Lala pe daya tarik kuat deng ini anak. Kalau orang-orang Jakarta, orang-orang besar jaga cari pa Tante Lala. Pemar bikin biar ada bunting, sementara babaku nae tenga malam dong ja telepon, Tante Lala harus datang ke lokasi syuting. Biar Tante Lala masih di atas puru, bukan main. Tante Lala di apartemen di mana? Di Mayora ya, Mayora ya, iya. Tante Lala di Mayora, Jakarta Pusat kalau ndak salah ya. Iya, di Kebon Mayora, Jakarta Pusat. Tidak tahu di mana. Di apartemen tante masih ada horas-horas babaku nae, kita heran. Banyak sekali Tante Lala pe daya tarik kuat sekali, dorang jaga pangge-pangge pa Tante Lala karena memang waktu ada hamil pa dia ini banyak sekali membawa keajaiban. Pokoknya selama Tante Lala waktu hamil dia dari masih mangidang sampe Tante Lala pe puru besar, Tante Lala so dapa bli tanah, Tante Lala so dapa bli oto, Tante Lala so dapa bli motor, Tante Lala alhamdulillah so dapa bli sapi satu ekor for Tante Lala mo sumbang. Eh, bukan mo sumbang sih, Tante Lala for mo bakurban akang insya Allah di bulan Juli. Tante Lala bukan mo ba apa eh. Dan Tante Lala alhamdulillah banyak sekali, pokoknya Tante Lala pe anak ini bikin banyak sekali rezeki pa Tante Lala. Makanya Tante Lala kasih nama dia Nur Aulia. Nur itu cahaya ya sayang, karena memang daya tariknya Tante Lala kuat. Nur itu cahaya, Aulia itu, Aulia apa ya? Aulia itu saya ambil dari nama Al-Quran mungkin ya. Aulia, Rizikia, Rizikia itu memang banyak sekali rezeki ya sama anak ini. Beda jauh juga dengan Rafa, tapi Rafa itu juga pembawa hoki ya. Kalau Rafa beda juga, Rafa pembawa hokinya Tante Lala. Nah, makanya namanya itu jadi Nur Aulia Rizikiatuna. Jadi kalau banyak sekali, kalau orang manggil-manggil dia itu dengan sebutan Nur Aulia Rizikiatuna, langsung saja Nur Auliatuna, nama panggilannya Aulia. Oke, iya. Tante Lala, kasih eh. Tante Lala so bacerita terus yang nda abis-abis ini lipatan. Lipatan mana saya? Lipatan leher atau lipatan baju? Ah, kasih. Hah? Kita heran bilang kalau untuk lipatan-lipatan lehernya Tante Lala ini leher-leher Bugis sayang ya. Nyanda seperti leher-leher kalian yang sudah dipenuhi banyak sekali cupang-cupang eh. Nah, kalau ngoni pe leher, leher yang membawa banyak sekali petaka ya. Kalau ini Tante Lala membawa banyak sekali rezeki ya sayang ya. Nah, semakin dicium semakin banyak sekali rezeki ya. Semakin Alfian Lintah mencium lehernya Tante Lala semakin banyak rezekinya Tante Lala. Oh, kasih. Tante Lala jual cabo, oh, kasih. Kita heran ngana bilang kita pe baju-baju cabo-cabo samua. Coba tunggu mana-mana. Ah. Iya, sudah ah. Iya, sudah 4.000 juta ya, sudah 4.000 juta 700. Ah, sudah 5.000 ya. Sudah 5.000, bukan main ya. Masya Allah sekali, sudah 5.100 penontonnya Tante Lala di Nur Aulia Rizikiatuna. Ah. Masya Allah sekali ya sayang ya, bukan main ya. Sudah bisa daftarkan di TikTok Shop ini Nur Auliatuna ya. Nanti ya kalau saya akan live, saya akan promosikan kembali supaya yang mau apa, yang mau kerja sama Tante Lala dengan afiliasi kreator, jangan lupa undang Tante, nanti Tante Lala bisa taruh di akunnya Nur Auliatuna ya. Bukan main ya. Apa, daya tariknya Aulia ya, di daya tariknya Aulia, alhamdulillah sudah 7.000. Yang sudah 7.000 yang bukan main ya. Masya Allah sekali daya tariknya Nur Auliatuna, bukan main. Hah? Tante Lala boleh pangge tuna le kang pa Aulia kase. Ke mo pangge-pangge tuna, setang, ngoni pikir ikan tuna. Depe papa pe nama Alfian Tuna ya, Alfian Tuna. Jadi nama panggilannya juga Nur Auliatuna ya. Tante Lala 4.000 juta, bagaimana itu? Coba nih, sudah yang sudah 7.000 ya, sudah 7.900 penonton ya, sudah 7.900 penonton di TikTok ya. Masya Allah sekali ya, daya tariknya Nur Aulia ini ya, bukan main. Jang baribut Tante Lala, itu ade ada tidor. Yang so bobo dia belum. Iya. Iya, kasih basusu dulu. Yang bagitu jo dulu, yang. Tante Lala kapan hamil lagi? Siapa ya? Siapa ini mata kita kapan hamil lagi? Tunggu, tunggu ya. Kita mau, kenapa ya penonton-penonton di TikTok makin hari makin cepat ya? Tante Lala kapan hamil lagi dari kan cancer? Iya, hello cancer, ah, kenapa kamu minta-minta kapan ke Tante Lala hamil lagi ya? Kamu pikir ini pembuatan bayi tabung, ah? Kamu pikir ini di sini saja saya sudah 11 bulan, 11 bulan, 11 hari, 9 minggu, 9 jam, 9 menit, 11 detik. Hah? Terus ngoni tanya-tanya Tante Lala kapan hamil lagi, so boleh jo setang, ah, kage so mo melahirkan ulang, so mo sampe 2 tahun Tante Lala belum melahirkan. Tante Lalapan. Halo Benik Putri, kiapa bilang kita pengen ngana so tambah deng Tante Lala. Sehat-sehat ne? Iya, halo Ci. Iya, torang pe Ci Olan ini pengusaha tambang mas ya. Pengusaha tambang mas yang ada di mana ya? Yang ada di mana? Di mana dulu yang torang ada pigi akang? Di mana dulu? Di mana torang pigi akang, ya Allah, Ci? Tambang. Bukan setang, tambang ini, di mana dulu ya Allah, di yang torang ada pigi akang yang Papua. Bukan, kiapa torang pigi di Papua? So ganti dong. Bukan, apa dulu? Pusing. Sudah jo pendo, kalau nintau pendo nda usah, eh. Kita mo ramas kamar di tolor, pa ngana Rahim, eh. Tolor ada bebe mo suru ramas. Tante Lala, iya, halo juga Tante, cantik sekali. Iya, iya, sudah 8.000 ya. Iya, iya, Tante Lala akan lihat-lihat dulu, mau pantau. Apa itu, eh? Siapa itu, eh? Apa jual pisang goreng? Eh, kalau mo ba endorse, bayar, setang. Kita heran ngoni bajual pisang goreng, ngoni mo lewat-lewat sini, eh. Kalau ba endorse, bayar, eh. Ah, oke, iya, Tante akan memantau dulu, ya. Sampe berapa kita heran. Kiapa ya kita heran ini? Iya, cuma sampe 8.000 ya, sayang, ya, penontonnya Aulia. Cuma batas sampe 8.000, Masya Allah sekali, ya. Itu 27.000 pengikut. Jangan lupa kalian follow, ya. Follow Nur Aulia Tuna, akun TikToknya Nur Aulia Tuna, jangan lupa kalian follow. Tante Lala cuma setang, terus kayak mo jadi setang butul. Kapan Manohara bunting, Tante Lala? Eh, kasiang, eh. Brownies keju. Sini ngana setang, ah? Sini ngana, eh? Iya, sayang, ah, brownies keju, ah? Hah? Ada yang tanya-tanya, Tante Lala, kapan Manohara bunting, ah? Hah? Kalian silakan langsung inbox ke open mic chat ya, sayang, ya. Silakan langsung open mic chat saja sama Mano, ya. Yang tanya-tanya, "Tante Lala, kapan Manohara bunting?" Itu siapa itu, brownies keju, eh? Brownies keju, ya. Yang tanya, "Tante Lala, kapan Manohara bunting, ya?" Langsung saja open mic chat sama Manohara yang terluka, ya. Langsung saja open mic chat. Ah, kalau untuk nama mic chatnya Manohara, apa ya? Maria Ozawa, sayang, ya. Maria Ozawa, ya. Maria Ozawa, nama mic chatnya Maria Ozawa. Nanti kalau ditanya-tanya kapan Manohara bunting, jangan langsung sama Tante Lala, sayang, langsung tanya saja sama orangnya, ya. Kapan Manohara bunting, ya? Kapan Manohara hamil lagi, nanti kalian tanya saja, ya. Kita heran nih orang-orang ini dia, eh. Nyanda ada ontak samua ngoni, eh. Ngoni mo sumpah-sumpah supaya kita pe ade mo bunting, ha? Hah? Ngoni pe biji tele, ngoni pe biji tolor itu di mana, setang, ha? Sapa itu brownies keju, eh? Brownies keju dia pe nama FB, eh? Dia tanya-tanya Manohara kapan bunting, ha? Coba. Kita heran ni orang, ha? Ngana pe papa mo kase bunting, ha? Ngana pe papa mo kase bunting, eh? Bukan main ngana, eh? Ngana bilang-bilang ngana minta-minta supaya Tante Lala pe ade capat bunting, ha? Kita heran ni orang-orang ini. Tante Lala kapan bunting? Sapa ini di TikTok ini batanya Tante Lala kapan hamil, eh? Tante Lala open VCS, kasiang, eh, tidak menerima open, apa? Tidak menerima open video call seks, setang, ha? Hah? Kita heran ngoni, eh? Kita baru abis melahirkan, ngoni mo minta-minta VCS. Sapa itu minta-minta VCS, eh? Masih pagi so bekeng soe, eh? Eh, minta-minta VCS? So bekeng nae darah, apa? So bekeng nae darah putih. Tante di Manado? Iya, sayang, di Manado ini. Huh, kasiang Tante Lala posisi. Mo apa setang, ah? Mo baminta kuah toto, ah? Kan Tante Lala pe posisi di mana, eh? Huh, bikin sakit hati, eh. Ah, tadi pa cerita di pe bagus-bagus, kong ngoni mo bikin-bikin nae darah. Huh? Tante Lala, salam dari Banjarmasin, Kalimantan. Iya, salam-salam juga untuk warga-warga Kalimantan yang ada di Banjarmasin ya, sayang, ya. Salam-salam juga untuk semua keluarga yang ada di sana. Ah. Iya, halo untuk para penonton 3.000, 3.000, 3.000 juta 100, 1 M penonton ya. Ya, terima kasih. Tante Lala kapan, kasiang. Huh, kasiang ni orang-orang ini. So mo bantahang baba mara Tante Lala. Huh, kasiang ni orang-orang ini so bikin saki hati, eh. Cuma ni batanya apa te, batanya apa te, ah? Batanya kamari te, apa yang suka tanya pa Tante Lala? Huh? Batanya-tanya kamari yang bikin-bikin, eh. Batanya kamari yang bikin-bikin soe, eh. Tanya itu brownies keju, dia tanya-tanya kapan Manohara bunting, ah? Kenapa sudah di luar tema, setang, ah? Kenapa sudah di luar tema? Tante Lala, kapan Alfian menikah lagi, ah? Nanti tunggu ayam kincing, setang, ah? Nanti ngoni tunggu ngoni pe ayam kincing, eh? Baru Alfian Linta akan menikah lagi, ah? Huh? Sapa tu orang-orang jaga ba bikin-bikin saki hati pa Tante Lala, eh? Huh, kase, eh. So bikin ini skali pa Tante Lala. Oke, guys, dari tadi ini bajunya nda talipa-lipa, setang, dari tadi ini bajunya talipa-lipa. Oke, guys, ne, bagitu dulu ne torang pe perjumpaan. Alhamdulillah penontonnya Tante Lala sampe 8.000 ya. Sampe 8.000 penonton. Penontonnya Nur Aulia Tuna ya, bukan main, Masya Allah sekali ya. Masya Allah sekali, daya tariknya Nur Aulia Rizikia Tuna itu memang sungguh sangat luar biasa ya. Oke, hari ini belum ada live endorse ya, sayang, ya, cuma live-nya biasa-biasa dulu. Nanti insya Allah kalau Tante Lala live lagi, nanti pasti akan timbul notifikasi Anda. Tapi jangan lupa kalian langsung follow akun TikToknya Nur Aulia Tuna dan Tante Lala punya cerita. Dan jangan lupa diklik mengikuti ya di Tante Lala punya cerita. Oke guys, terima kasih sudah meluangkan waktunya untuk menonton live-nya Tante Lala. Iya, jadi untuk kalian semua, terima kasih yang sudah bergabung bersama Tante Lala punya cerita ya. Pokoknya jangan lupa ikuti terus Tante Lala di Tante Lala Makarena The Lovers, The Legend of Makarena di Tante Lala punya banyak cerita. Oke guys, bye bye. Oke, bagitu toh. So, sudah so puas-puas ada tatawa deng Tante Lala. Pokoknya jangan lupa ngoni ikuti terus pa Tante Lala, eh. Oke, bye bye. Terima kasih.